Bro, pokoknya jadi happy bro, happy jadi pokoknya. Ye, cik, engke nutin topong. Jangan malunan beli. Oh gitu, nah yang penting cang happy jadi, pokoknya jadi happy aja, cang demen jadi. Happy yang kena sih. Cang baru ketemu cewek cek langsung jadian cang itu cek pokoknya happy jadi bro. Mau dogen sih bangga, bogen kan yang surina ngeling sama. Cijek singsan demen nepuin ti paling bahagia. Nice, cang sing peduli aja ci, yang penting cang bahagia, man kenalan jak cewek asik. Cang was nih cang ketemuan jak cewek. Bo, was nih bo, yang happy asik. Budo asmara. Sing peduli, yang penting happy. Nah. Lalu. Cang galak. Kayaknya nih gini. Cang sudina jak cewek nih ugenet. Amah betul. Jadi casingnya dari tipe curhat sini. Nanti curhat. Sing, bukan cang was. Menjaninnya aja curhat.